Cuando escuchamos la palabra nanomedicina, puede sonar algo muy futurista, pero ya está cambiando la vida de millones de personas. La nanomedicina utiliza estructuras muy pequeñitas a escala nanométrica, como las nanopartículas, para poder transportar medicamentos, generar nuevos diagnósticos y así poder generar también nuevas terapias para los pacientes. Muchas veces pensamos que la investigación científica solo ocurre dentro de los laboratorios, pero lo que no sabemos es que también termina llegando a nuestra vida cotidiana. Un ejemplo muy claro de esto fueron las vacunas de ARN mensajero que se desarrollaron contra la pandemia del COVID-19. Estas vacunas utilizan nanopartículas lipídicas, las cuales son capaces de proteger el ARN y así poder llevarlo directamente a nuestras células sin ninguna complicación. Sin nanotecnología e investigación científica, este tipo de tecnología no se podría haber desarrollado tan rápidamente y haber llegado a todas partes del mundo. Y esto no solo ocurre con las enfermedades infecciosas. Hoy también la nanomedicina se está investigando en cáncer para así poder llevar directamente los tratamientos a las células tumorales y a la misma vez poder disminuir los efectos secundarios. De hecho, ya existen más de 50 nanomedicinas aprobadas para distintas áreas de la salud, ya que la ciencia no solo genera conocimiento, también genera herramientas, tratamientos y oportunidades para poder mejorar la calidad de vida de las personas. Les dejo las referencias que utilicé para crear este reel y quizás ese sea justamente uno de los mayores valores sociales de la ciencia.